Mirad, estas bolsas de basura que recogen las personas que vienen a tomar el sol o a escalar en esta zona, mirad, ya tienen 3 recogidas de todo lo que cae de ahí arriba, que ahora os mostraré de dónde viene todo esto. Comenzamos a bajar en busca del origen de las bolsas de basura que hay abajo llenas. Esto es lo que hay. Menos mal que hay personas que las recogen.